Papa Francisco hateten Iraque sempre hamutuk ho ha'u, no sempre iha ha'u-nia fuan. Líder katóliku hato'o lia hirak ne'e wainhira dirije misa dala ikus ba ema rihun 10 resin iha Franjo Hariri, Erbil. Hafoin misa, Papa uza nia kareta hodi kontinua hala'o viajen ba Estádiu Erbil, iha ne'ebé animadu barak mak simu líder Igreja Katóliku ne'e. Rimarrà sempre con me nel mio cuore. Papa Francisco ne'e dirije orasaun ho lian Itália, maske nune'e koru voluntáriu lokál hamutuk 80 resin hananu inu nasionál árabe no siríaku. Papa dirije misa dala ikus no hanesan despedida ba nia vizita durante loron haat iha Iraque. Iha nia vizita ne'e ho objetivu atu eleva morál ba komunidade kristaun no enkoraja nasaun atu moris ho dame entre relijiaun iha país ne'e. Komunidade kristaun iha Iraque hanesan relijiaun ne'ebé antigu liu iha mundu, tanba konflitu ne'ebé akontese iha tinan naruk nia laran hodi estraga sira-nia fiar. Kuaze komunidade kristaun rihun 300 entre ema tokon ida resin iha Iraque mak sai husi relijiaun katólika antes invazaun husi Estadus Unidus Amérika no violénsia brutál ne'ebé komete husi militár islámiku.